Dokter Zaidul Akbar yang populer dengan JSR-nya pernah mengunggah resep membuat obat batuk berdahak yang alami dalam akun Instagramnya. Obat herbal adalah obat yang alami dan tidak memiliki resiko efek samping. Namun, perlu ketelatenan dan kesabaran agar efeknya dapat terlihat dan dirasakan. Berbeda dengan obat kimia, bila terlalu lama atau dikonsumsi dalam jumlah melebihi batas, obat-obatan kimia dapat menimbulkan efek samping yang tidak baik, serta berakibat buruk bagi tubuh. Berikut ini adalah resep obat batuk berdahak ala Dokter Zaidul Akbar. Bahan-bahan yang diperlukan: pertama, siapkan 1 sendok teh cengkeh, kemudian 3 star anise, bunga lawang, pekat, dan yang terakhir 300 cm kubik air panas. Cara membuatnya: pertama-tama seduh bahan-bahan dengan air panas. Setelah itu diamkan selama 20 menit, lalu tambahkan madu sebelum diminum. Dan yang paling utama, berdoa sebelum mengonsumsi ramuan, insya Allah sembuh. Demikianlah cara membuat obat batuk berdahak ala Dokter Zaidul Akbar yang bisa dicoba di rumah. Semoga bermanfaat.